Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan Timor-Leste fó dalan ba maluk defisiénsia matan hamutuk 25 bele kontinua sira-nia estudu iha nivel sekundáriu no mós ensinu superiór. Kuarta-feira semana ne'e iha salaun Hotel Timor, Diretór Ezekutivu AHDMTL, Gabriel Ponciano de Souza informa, membru AHDMTL na'in 25 mak eskola iha eskola públiku, aleinde iha eskola ensinu rekorrente no na'in lima seluk iha universidade, hanesan UNTL ho UNPAZ. Antes hala'o sira-nia estudu, primeiru sei tuir uluk formasaun husi AHDMTL, depois hotu sei kontinua ba ensinu rekorrente, remata husi ne'e mak foin bele kontinua ba iha eskola públiku sira. No remata tiha husi eskola hirak ne'e, bele ba kontinua sira-nia estudu iha universidade. Ne'e husi AHDMTL nia rekomendasaun ne'e, nia transformasaun ne'ebé husi sira ba edukasaun formál kuaze por volta de 20, 25 pessoas hanesan. Karik husi iha la'ós ba de'it iha ensinu rekorrente, maibé ba eskola públiku sira mós sira asesu iha ensinu superiór, iha na'in lima, iha universidade, iha UNTL, iha UNPAZ, iha mós iha eskola públiku sira hanesan iha Nobel, iha mós iha Finantil, depois de Paulus. Eskola tolu ne'e mak koopera ho, koopera ho AHDMTL, hodi simu ema ho defisiénsia matan totál, no low vision, hodi partisipa aula hanesan baibain iha eskola sira. Ne'ebé totál ne'e ita iha Nobel 14 pessoas, no mós iha Finantil iha sete pessoas, no mós iha Paulus na'in rua, depois de iha UNTL na'in tolu, depois iha UNPAZ na'in rua. Sin, sira primeiru sira remata iha formasaun entrepreneurial iha AHDMTL. Depois de formasaun, remata formasaun, sira kontinua ba iha ensinu rekorrente. Depois ensinu rekorrente remata, sira kontinua ba eskola públiku sira. Eskola públiku sira, depois remata eskola públiku, kontinua ba universidade, ensinu superiór. Finaliza iha universidade foin na'in rua. Foin na'in rua, no na'in sia seluk sei prosesu hela atu finaliza de'it ne'e. Sin, na'in rua ne'e final kan, daudaun ne'e na'in rua ne'e ita halo deklara hanesan formadór entrepreneurial iha AHDMTL rasik. No ida seluk halo hela nia deklara hanesan apoiu tékniku ba asesór iha Palásiu Prezidente. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.